Iolo Williams dwi, a dwi ar daith ar draws Gogledd America I aros gyda rhai o'r cenhedloedd brodorol. O'r Navajo i'r Cherokee, o'r gorllewin gwyll I fynyddoedd mawr y Gogledd. Rhain yw y bobl o'r troedio'r cyfandir anhygoel hwn. Dwi yma I ddysgu am y bobl, am eu diwylliant, eu iaith, eu cred ysbrydol ac am eu harmoni ar byd natur. Dwi eisiau gwybod be allwn ni ddysgu'r ffordd unigryw yma o fyw. Ymunwch efo fi ar daith o ddarganfyddiad a draws un o'r gyfandiroedd mwy o trawiadol y byd.